Yo Soy 13. En esta ocasión ustedes van a conocer la magia que tenía la radionovela gracias a los efectos de sonido. Yo Soy 13 les contará este rollo. Entonces, ¿por qué escribe usted con falta de ortografía? ¿Cómo? ¿Cómo? No le haga caso, doña Asun, no le Pues haga cuando caso. le di usted a leer a mi papá. ¡Calla, niño! Pero si es que... ¿Te callas o te pego? ¡No, no! Yo escuchaba radionovelas detrás de la puerta porque en aquella época no permitían que los niños escucharan eso. Entiendo yo que lo primero que se hizo fue una cosa que se llamó el derecho de nacer. El día que tengas un hijo. ¡Cállate, por Dios, un hijo! ¡Yo nunca tendré un hijo! ¡Nunca! Una muchacha que quedaba embarazada y no querían que tuviera el niño. Imagine usted hace 50 o 60 años atrás cómo sería esa situación. Ella dijo que todas las criaturas tienen el derecho de nacer. No, por favor, que papá no se entere. Lo sabrás tú sola. Madre, ya no puedo más. Voy a tener un hijo. Uno prendía el radiecito, un radiecito que venía Philips, ¿sí? Con unas pilas así de grandes. Y uno lo prendía y ellos allá en el estudio hacían las voces y hacían todo. Por ejemplo, el taconeo. El taconeo eran 2 tacones. ¿Sí? La puerta. ¡Brum! Yo escuchaba el agua y los pasos en grama, en piedra, en cemento, etc. A montar en barquita. Y todo era a través de una especie de una cajita por ahí de 2 metros. Era el alma de la radionovela, porque sin efectos era algo blanco, no pasaba nada, ¿no? Uno tenía esa caja mágica que dice su merced, pero lo mágico lo tenía que poner el sonidista. Lo mágico lo creaba el libretista. Hello. Por ejemplo, la grama o el pasto o algo se hacía con papel, moviendo las manos en una forma que se oían los pasos. Carlos corría por la selva. Pero mal, atrás venían los guardias. Cargaba un papel celofán para llamas, cuando eran incendios voraces en la selva. Resulta que una chispa prendió un terrible fuego. Si uno como sonidista acompaña la trama y va con los actores, entonces sí es creíble para las personas. Ready? Move back. We're coming now. Entonces era, te amo, ¿no? Porque no se paraba una tira así, entonces era, te amo, mi amor. Pero uno en la radio lo escuchaba y decía, ay, ya se le acercó, ya la besó, ay, la está consintiendo. Y ella tenía que acusar ese beso. Mi amor, yo también te amo. Y las cachetadas que de pronto nos damos. En mi pecho yo llevo una flor. Entonces uno no tenía sino su voz para hacer llorar una señora a través del radio o para hacer suspirar una niña en la casa.